Myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her just 'cause she's a living doll. Got a roving eye, and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. Ik kom fan in pleats ôf, dus ik wie eins ja, 4 jier. En ik gie dus nei Wergea nei skoalle. Dus ja, ik kaam dus thús en dan ja, wie ik dan wol in protte allinnich. Net dat ik der minder, sa net, mar ja, wol in hiel protte mei poppen toen boarte. Dit is wol hiel seldsum. Dy komst ek net alle dagen mei tsjin. Hat it net yts lugubers, al dy eachjes dy't jo oansjogge? Nee. Ik kin earst mar sa binnenkomme, hear, dat ik sis fan goeiemorgen. Hè, sa fan, no hearlik. En ik fyn it ek echt ja, lekker ûntspannen. Take a look at her hair, it's real and if you don't believe what I say, just feel. Gonna lock her up in a trunk, so no big hunk can steal her away from me. Dit is gjin fersameling, dit is eins gewoan, ja, gewoan ferkeap. Mar ik fyn it wol hiel leuk om it te dwaan. En ik fyn it noch folle leuker as ik minsken ja, tefreden kin stelle. Dat is eins ja, myn passy. No, Anneke giet op reis. Ha se ek allegear in namme? Nee, dizze tafallich. Want dizze hat dus noch in sertifikaat derby. Hjir binne dus mar in pear fan makke. Dus dêr is in sertifikaat by. Fine je it stikem no net skande dat sa'n pop fuortgiet? Af en toe wolris. Want af en toe is it ek wol leuk om dy derby te hawwen op in beurs. Mar tsjintwurdich bin de beurs no ôfrûn, dus ik ha echt sayts sa fan, ja, it moat fuort. Kin ik net alles bewarje, want dan kin ik wol mei in museum begjinne. Hè? No, dan sil ik it adres der even op sette. Ik ha twa jonges en in famke. En nee, yn dy tiid kaam baby Borden eins hiel bot nei foaren. No, dat is eins har iennichste pop wêr't se eins mei boarte hat. Ha je dy poppen hjir ek, Baby Born? Nee, dy hat yn myn eagen in hiel protte kapot makke yn de poppewereld. En dat de famkes no, net mear echt lekker frutselje kinne. Bijvoorbeeld it lange hier, ast dan dy poppen dêr sjochst en dizze. En dat se it hier útkamme kinne. No, dat is der net mear by. It is allinnich yn bad en dat is it. Mar wat fine jo sels de moaiste pop dy't je ha? Ja, dat binne dizze. Dat bliuwt. Ja, de Wilde Bras, dat bliuwt moai. En ha je dy sels dan ek yn 'e hûs? Nee, noch net. Want dan moat ik noch wol even in oaren opsykje. Ientsje dy't noch moaier Dy't noch moaier is. Sjoch, sa as dizze. Ast dizze pop sjochst, no, dy is echt hielendal net mear boarte. Is hielendal noch gaaf. Ja, dy is noch hielendal puntje gaaf. En dan tink ik wol fan ja, sil ik dizze fêst mar yn 'e hûs sette. Got to do my best to please her just 'cause she's a living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. Goeie! Goeie! Wat binne jo oan it dwaan? Learen. Fuorttillen. 6 oere losse wol. Oh. Ja. Dan de hiele dei meane? Ja. 23 fjilden. Trije? 23. 23? Zo. Ja. Soe miskien de trekker hiel even út kinne? Dus 23 sportfjilden? Ja. Dat is net mislik. Nee. Nee, mar in kertier dit fjildsje der wer ôf en dan gean we nei de folgjende. Ja. Gean de Pânje nei Skalsum. En de blomketerp Achlum Hitsum Tsjom. No, en dan Sjûkelân noch even. Jo einigje op it Sjûkelân? Tink it wol, ja. Sa heart it ek, hè? Ja. En wêrom binne jo no útferkoaren om al dy fjilden dan te meanen? Ja. Dus oait in kear, Empatec die dat froeger, doe is my in kear frege, of teminsten ha ik mysels oanbean, want it like my wol moai wurk, sportfjilden. En ik ha wol sein, ik hie it 10 jier earder betinke moatten, want it is myn lust yn myn leven. Ja? Ja. Sportfjilden meane. Oars de sportfjilden meane, ûnderhâld. It is net allinnich meanen, ja simmers is it hoofdzaaklik meanen, mar der binne wat keunstgersfjilden dy moatte ûnderholden wurde en no, der moat rôle wurde, der moat prikt wurde, der moat sleept wurde, der is altyd wol wurk. Oh. Hiel soad minsken miene mar dat der niks te dwaan is op in sportfjild, mar der is in hiel soad wurk te dwaan. Wat is der no sa leuk oan? Ja, wat is der leuk oan dy kamera? Ieder syn faak of net? Ja. Ja, dat is gewoan sa. Dus dêr moatte we dan mar mei dwaan? Ja, dêr silst it mei dwaan moatte. Nou, dankewol.